Konsellu Ministru aprova projetu proposta rezolusaun Parlamentu Nasionál no aprova akordu entre Governu Komunidade Austrália no Governu Repúblika Demokrátika Timor-Leste kona-ba kooperasaun iha área defeza no ba estatutu forsa vizitante. Aprovasaun projetu ba proposta rezolusaun Parlamentu Nasionál ne'e liuhusi enkontru Konsellu Ministru kuarta-feira semana ne'e, loron 9 fulan Novembru tinan 2022, iha Palásiu Governu Dili, prezide husi Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak. Proposta ne'e aprezenta husi Ministra Negósiu Estranjeiru no Kooperasaun, Adaljiza Albertina Xavier Reis Magno. Ministru Prezidensiál Konsellu Ministru, Fidelis Manuel Leite Magalhães hateten, kontinuasaun asinatura ne'ebé Ministru Defeza halo ona ho Governu Austrália nian kona-ba akordu relasaun kooperasaun domíniu defeza instituisaun forsa vizitante. Konsellu Ministru mós aprova rezolusaun ida ba Parlamentu Nasionál, ne'ebé maka hanesan kontinuasaun husi asinatura ne'ebé maka señór Ministru Defeza halo tiha ona ho parte Governu Austrália nian, kona-ba akordu ne'ebé maka iha relasaun ho kooperasaun ba domíniu defeza no estatutu ba forsas vizitantes. Ne'ebé akordu ne'e foin lalais, foin liubá ne'e, fulan hirak liubá ne'e, Ministru Defeza maka asina iha Austrália. Wainhira bá halo akompaña Exelénsia Prezidente da Repúblika iha vizita Estadu ba iha Austrália. Governu mós aprova ona entre projetu sira ne'ebé aprezenta husi Ministru Obras Públikas, Abel Pires da Silva, delibera no aprova ona entre projetu sira ne'ebé liuhusi Kámara Kontas nian tuir lei. Alterasaun kontratu ne'ebé selebra ho kompañia Sinoites Engineering Consult halo servisu konsultóriu ba supervizaun obras públikas sira ne'ebé liga ba konstrusaun estrada entre Manatuto Natarbora, ho valór dolar amerikanu millaun 6.1. Tuirmai, ohin Konsellu Ministru mós aprova projetu ida aprezenta, projetu sira aprezenta husi Ministru Obras Públikas, i delibera bazeia ba rekomendasaun sira husi Kámara de Kontas. Mai governu, entaun governu deside atu halo alterasoens ba iha kontratu ne'ebé mak selebra ho Sinotec Engineering Consultants ba prestasaun servisu konsultadoria, supervizaun obras públikas ba konstrusaun estrada entre Manatuto no Natarbora. Nia valór 6.1 milhões. Alterasaun ba kontratu ne'ebé ho kompañia Katahira Engineers International liuhusi selebrasaun adenda N1 to'o 6, hodi konsidera kustu totál reál operasaun aprovizionamentu ne'ebé sei muda ba valór dolar amerikanu millaun 9.4. Reportajen Marquita da Silva, Televizaun Timor Post.